Vanglo, dak pini pen nikep pleng-etlo nelitum. Industrial Department pen lo, la beekeeping village anta nelitum ke declare ji aphansi non iphrang kamathalo. Ladak pini dak arong arat atum nangcharlidun interest do abang te nelitum ta ning aronglo. Ahok labang ta isi avarsai lo. Laso beekeeping pen mate pijo pangreng pen sitame penang an amarket a-value do nonke. Organic mane ekdom original hedi. Laso pijo alang abang non market along kelongle si ke-onglo. Lasi ahokpet abang ke labang itum pangreng theklo pulote market do-olo. Ladak pen ta penang an bor-idunlo pulo tangte penang an aningkan isi pen penang an apoisa atangka alakh pen sitame itum chepangrumdun longji si avarsai do. Lapen alanglitum a-capital ave pusitame Industry Department pen penang an a-loan do. Lahai a-loan along sitame alanglitum pini certificate enlo. Certificate endet pen sitame mo aphi a-project nangbonai nangpo. Lahai loan apply lo pulo tangte alanglitum loan kelong pen sitame laso a-business abang pijo kepangreng asai akam abang alanglitum chepathe longpo, pabat pon longpo. Lata isi akimi angthek lo. Bharat Sorkar pen penang an akerap do, lahai a-loan do. Lasi Industry and Commerce office along vangra, aning kehang atum do pulote dak local MAC pen chingki chingvai ra. Labangso a-list nelitum longlo pulote alanglitum aphan loan kepalong piji aphan abang nelitum bor-i pipo. Laso ateng pen nelitum kepingkhar ateng pen alanglitum ta bor-i theklo pulote aning hang abang dolo pulote la-an sose la kethe alanglitum klem unji pusi nelitum ta ning theponlo. Tangte la Commerce and Industries Department along penang an kachingthur asai amo ta do, laso kathak si la BKP pen cheklok kaprek kaprek asai amo ta do. Kali, lasi do-olo, lasi lahai kachini kangtung do pulote nelitum Industry Office along vang nangpo. Hadak la nelitum local MAC atum pen chingki chingvai ra apor kipi nangji pu abang pu aphan pulo tangte la local MAC a-through pulo tangte mesenji. Athema monit do-o kevang, ahomosti tin pensi kevang. Komat aphansi laso apor ahut a-priority kipi nangji ma, laso ta kesiksak dokok ti. Lasi through local MAC a-through pen vang pulo tangte dak nanglitum local MAC lo, Karbi Anglong Autonomous Council Honorable EM Education Department in charge Rusak Tokbi kehai lo. Alangli jongsi nelitum aphan nangpachinilo pulote neli homosti pen bang 10, 20, 50 abangphu do, lahai scheme aputhak nangchini kangtung. Alangli nelitum aphan nangthanlo pulote hoito pini penap isi a-date nelitum thanpo, laso a-date ateng pensi hangpo, laso arni pen abang ke nelitum PowerPoint pen sitame nelitum presentation tame nai tame nelitum pi-unpo. Laso ahut ke alangtum klardak pen pipi avarsai si doma, halaso arni si alangtum chinipo. Non abang shortly ningjebom sitame klardakdedetlo ke dei. Lasi la PowerPoint presentation pulo lahai klardak. Chok.